Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadua apaset ti surat ni pagayam tayo asindi. Iti umuna apaset ti surat na, intay na amuan alimod an adda-anda iti relasyon ka ni Sandro. Gaputa saan ket nga rodpay akayat ti ama ti balasang ama addaan daytoy iti nobyo. Nagtultuloy nga rod ti relasyon da kastameten ti panagsinsinnarak da iti syudad, kabayatan ti panagadal ni Cindy. Aginggaan naggraduar ti balasang ket nakapasa daytoy iti board. Uray saan kumaakayat a palubusan ti barong agabrod awanan na balinan na, gaputa dagiti matlaang dadakkel ni Cindy ti matungpal. Gatita, intay nga rudan ituloy adenggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Cindy. Dinak ngamin unay pampanunutan Igaid mo kit iti agtrabaho dita. Iti kasta, makaurnong ka. Agurnong taadwa para iti panagkalay sata. Nabayagan anak ka urnungak bakit? Si kalangan ti ururaya eh. Akasta? Nakababain mat nga rod kan ka Nakaurnong kagaya man. Idinto asyak kat agurnungak pailaan. Siyempre siyak pa'y ti kunam. Maala nga rod, baliwan tanto man ang tiagsaritawan. Agsubli ako iti trabaho. Sige bakit? Agan-anad ka di tawan? Wan, awan rumba nga pagdanagam kanyak Sandro. Kabaelak ti bagig. Sika ti agan-anad dita. Malagip mo pa'y ka din ni Melanie, insan? Sino ang Melanie insan? Tayo nga'y kaadalan tayo iti high school. Jay kanayon amang tin iti love letter iti keng ka. Wen. Malagip ko ninsan. Oh, apay ni Melanie. Nasabat ko ngamin iti kalman. Agaw-awis mo. Birthday na kano intong Domingo. Kaya't mo, tamapantay di balay da. Ay katuan na insan. Sino nga iti kadwa ta amapan? Mga no, inawis na mutlang dagiti daduma pa abats tayo. Agkikita tayong tulat tayo dyan na. Sa bagay, anya nga iti alaan ta apagsasangawan tayo ijay. Ay, mga alata ay iti special drinks, insan. Hello, Sandro. Hello, bakit? Ada good news ko. Anya day ta, bakit? Imbagakon kada tatang ken nanang ti may papan kada ta. Oh, Ken, anya nga iti ko nada. Saan mo nagungat ni tatang? Okay lang ka no. Basta tulungak latta dagiti kakabsat ko ang makaadal nga oray agasawa tanton. Talaga? Wan, Ay, nagsaya atin ngayon o kasta. imbagak matlangan kadakwada ti plano tan a panagkalaysa. Ket kon adamat, adita ka nun ibaybayag. Ay, nakaragragsakak iti day tangay padamag mo, bakit? Kamaudyanan na. Matungpal matlaang ang tinabayagan ngayon arapaap ko. Di mat kunak ngamin ken ka? Nga dan tulat tagundaway para iti day taabanag. Uwen, bakit? Ang yaman ako, nay. Awan ang yaman na. Ket, kaano hindi pa nagawid mo? Iti kasta, mapagtutulagan tayo matantipet sa bulan ti kasanta. Umadanin ti panagawid ko, Sandro. Agpaiso? Wen, iso nga agsaganakan, Sandro. Happy birthday, Melanie. Happy birthday, Melanie. Agyaman na, Ronnie. Sandro, kunaklakit din no saan kayo ang makaumaita? San kami ngamin ama nagbabain? Isong adda kami, Melanie. Pudno ti kinunan ni Ronnie, Melanie.
O ala, ipabpabalayo latanwan. Urayin tayo labit ang maluto dagiti makan. Iti kasta, agigiddan tayo amangan. Kalpasan na, ag happy-happy tayong tungatan. Kabaalam ka diti agmaneho nga agawid, Sandro? Uy, danag mon ayan. Kabagla, Melanie. Sigurado ka? Uwen ko naklangarudan. Oo. Kasano ka ang makamaneho no kasta nga agtumba-tumba ka matamag na. Kabagla nga rod. Ay nasaanan. Iyag mo ti susi. Ne, apay nga inalamot ng tisusi ti tricycle ko. Tinasayat. Iturog mo pa ilaan. Amangan no, anya pa'y ti mapasama ken ka. No ipilit mo ti agmaneho nga gawit. Hello, Sandro? Hello, bakit? Apa yan? Sa dino tinapnapanam iti manungal daw. Apay nga itamlang asinumbatan ti awag ko kan ka ha, Sandro? Ay, pasensya kan, bakit? Napan kami nga may nag-birthday kin ni Insan Ronnie iti naminsan. Naparbarte kak, naiturog ko. Iti makariingak, intuloy mi man ang tinaginom. Iso ada ito'y, nagsakit ti ulok, gapo iti hangover. Ay, sus. Kat, saan mo nga rin akabalan ti agbiyahe? Ha? Itangal daw ti flight ko. Sumangpatak di ta Pilipinas inton bigat ti agsapa. Sabatan ka angarod, bakit? Kabaalam ka di ti agbiyahe? Kutkunamat nga hangover ka? Siyempre, kabaula ka. Basta si ka, bakit? O sige, umawag ak to nga rod inton adda ako ni airport. Kasla ka, ano lang idi ilimlimit yu pa'y ti relasyon nyo kinisindihan nyo insan. Ha? Ita, kalay sa kayo. Uwan nga rin, Insan. No more lonely nights, insan. Singa talaga, Insan. Kamodyanan na, matungpal mo lang tinabayagan ni nararapahap mo, insan. Launay, Insan. Jak nga rin mailadawan ti kasta unay aragsak ko. Kunaklakid din no saanan ang matuloy dagiti plano mi kinisindi. Among ka ditay pagsasao kunanak, tinapod nung ayat, makauray. Ha? Uwan na niya. Talaga napod no, ti panagayat yu titunggal may sainsan. Iso nga ita, matungpalay na gitara paap yu adwa. Kas jay day jay, insan. Kasano aba na yan? Kompleto matlaang dagiti maaramat nga aglutaw. Uy, dabalayan. Kompletong. Kailangan mailuto ti kurang. Ay, uwan kayam. Napanda ka din kinarga dagiti baboy ama partay. Uy, dabalayan. Dalabit a pasublidan dagiti napan ng karga. Nasaya at matngarod Ambaw, jak ni namnama adatamat lang gayam ti agabalayan. Uray siyak nga raw dabalayan. Kuna laki din no, taga-Bagyaw, tinubya ta anak may. Sa magayam ta. Karuba first, before others. Uwan nga rod Ustumat kit di tapno saan nga dayaw ti pangibunagan kadagiti mausar abalayan. Ay kay una abalayan. Asinay nagpaisaw. Agkakaruba tayo lang magayam. Nalpas ka din ti seminaryo, anak ko. Wan nanang. Nasaya at matngarod no kasta. Nakasaganan sa makidi amin nun. Wan nanang. Dagiti laangan gowns ti maururay. Dagiti ngay souveniryo, si mangpot ka din. Wan nanang. Dinagas mi itayo ni Jay Shop. No kasta, awan ngarudan pa rin ka. Awan matan ti makitak akurang nanang. Dandanin na chikan mat amin ang dagiti inlistak akasapulan. Ay kat kita amangan no adda nalipata manak ko.
I-double check mo amin. Iti kasta, awan to ti agbalin aparikot, inton madanon ti aldaw ti kasaryaw. Oops. Oh. Ha? Oh. Atoy. Isuot mo dahito asing-sing, Cindy. Ne, apay day ta sing-sing, Sandro. Engagement ring takuma dahito eh. Ang itakla ang amaited kan ka. Gaputad da kamat nga rod ijay Canada. Wow! Nagpintas matanday ti asing-sing, Sandro. Siyempre Agyaman ak, Sandro. Ang amangan mat no nangina da ito eh. Awan tinangina kanyak. Basta para ken ka. Ah? Dahito yung matiparakan ka. Wow! Relo! Wan. Adoy, isuot mo. Oh, Oh, thank you, bakit? Oh, bagay kumitlaan ka di? launay. Agyaman ak, Cindy. Hawan ang yaman na. Regalo ko maday ta inton birthday. Ang i-advance ko na. Sana bali ta dandanimatan. I love you, Cindy. I love you too, Sandro. Ay ayaten kan ipatpatag ka unay-unay. Dahit ako matikanayon mo alaglagipan, Cindy. Kasta akmat kan ka, Sandro. Ket agyamanak. Gaputa uray kasano kabayag ti panaguray mo kanyak. Nauray naklata. Siyempre kasta ti kinapudnok nga agayat, Cindy. Sandro. Insan, buludok man pa iti motor mo. Sa dino ti papa namin san? Mapanak labi iti jay ili. At damapan ko gatangan. Ay kaduan ka na insan. Saan insan? Sa nabali, tamabiitak laang mait. Sigurado ka? Wun, unay kalakit din aya. Siga ti makamu insan. Ito iti susi. Agyaman ak insan. Sandro? Oh, Melanie, si Kamat, kumusta? Okay lang, Mat. Damag ko, dandani kagaya man nagkasara. Owen, umay kanto Ibagam ka digiti dadumapay abats tayo idi high school. Ay, kato na. Talagang umay kami, oray saan mo nga inyawis. Isungarod nga yaw awis kon. Ay, gayam. Di mo't agtartarimaan ka kadagiti nadadaal nga appliances? Wen, apay, adda ipatarimaan mo? Adda nga rod ko ma. Ang amok abisi ka, iso nga orain ton maminsan ton. Ay ket mapan ko kitain itan Amangan no jak do nga minen masangon ko Sigurado ka? Wen, itan tap no malpasen. Sige, sika nga rod ti makamo, Sandro. Hello, Sandro. Sa dino ti ayan mo? Itay nakapayasap sa pulen ni Tatang. Apay ka no bakit? Mga ramid kayo kano iti extension nga agturong iti paglutuan. Kurang kano nga min tinabulod da. Sige. At dalabi tinarimaan kong appliances dito ayan tigayam ko. Mabayag ka kadipay dita? Mabihitan da ito'y. Agawid akon. O sige nga Rod, urayan kan dito eh. Wen, bakit? I love you. I love you too. Bye. Cindy! Oh, apa yan Ronnie? Ni Insan Sandro! Oh, apay ni Sandro, Ronnie? Intaray da ka no hospital! Anya, apay ka no? Kano kalkalpas mila nga nagsarita itay? Nakuryentay kabayatan ti panag-repair na iya balay da Milanay! Anya? Sandro, bumangon ka dita. Bumangon ka, pangaasim. Cindy, Kasano agpay itatawan ka matan? Kasano pa yan nagiti plano ta, Sandro? Sandro!
Ay, unay matlakit din ti kasjay agas at tagbalin ko maaman ugang ta, lakay. Wan nga rod bakit. Jakait. Jakamaw ti sawag. Lakay. Hangam, anyagay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Isu amin ti turong tayo. Aklunan tayo na, tikas jay anapasamak ken kuana. Nalabit nga da nabimpinta sa plano ti Diyos ken kuana, ken iti anak ta. Ay awanan lakay. Awanan ni Sandro nga anak ta. Bakit? Unay matlakit din ti kastoy agasgasat ti anak ta. Ubing pa'y unay tapno mapasamak ti kastoy. Uwin nga raw. Sapay umadan di ko man ti panagkalay sa nakin ni Sinday. Ang una yan, kakastoy mo din tinapasamak na. Ay, Sandro anak ko aya. Sandro! Anya ngay ti planong itata na itabunan ni Sandro, Cindy anak ko. Diyak amo na nang. Panagriknak gamin. Kat adalaang dito'y ni Sandro. Cindy, Kaslaawanan ganas kong agbiag nanang. Kasla kayat kumatanti matay. ay sana anak ko. Pangaasim tadi ka kumamot ag sao iti kasta. Nanang. Narigat ka na sakit. Agamdas ka nga aklunan tayon ti kastya na pasama kin ni Sandro. Kasanok alipatan. No isumati ka na yun alinaon ti puso kan panunot ko. Kasano, nanang. Maawatak ti marikrik na manak ko. Talaga kasta takapudpudutan pa'y laang tinapasama. Ang ampatyak adumtang tumot laang ti panawan ang makalipat ka. Nanang. Di ka agpaabak itiliday ang marikrik na manak ko. Ngamin si kan tumot laang ti agbalin ang nakakaasi. Tirumbang nga aramidam ita kat kumararag ka. Ibagam amin iti Diyos ti saam amarikrik nam. Iti kasta kat malaganan ka. Dawatum ti panarabay na, anak ko. Panagriknak idi kat nagtupak ti langit ken daga kanyak, gapu iti kinadagsen ken kinasakit ti barukong ko. Awan nga ro tinapasamak akalay sa, gapu iti dayjay a napasamak ken ni Sandro. Kalpandro, kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagsubliak dito'y Canada. Gapo siguro iti nalaos a kapapanunot ko, dandaniak na depres. Imbaglangan taadda dagiti gagayam ko anang tulong kanyak, ket kaasi ti Apo na ilasat ko ti saem a napasamak kanyak. Ita Miss F, 5 atawon metten tinapalabas manipod idi, angem agingga ita ket balasang akpaylaeng. Adumat dagiti agar-aram, ngem kasla namin pinsanan anapukaw ti essem ko iti lalaki, manipod na tay day di Sandro. Daytoy man ti padas ko ajak 20 malipatan, to'y pagayam mo, Cindy. Ken ka pagayam, Cindy. Mariknak ti kastaunay apan nakapaay, mariknak ti sakit ken saem iti kaunggam pagayam ko. Pudno a nagrigat, nang runa kat nakasagana aminen. Ang amanyan takastama tinapasamak iti nobyom. Alakat aklunan tayon at talaga siguro nga aging galaangan ni Jay ti biyag nga inted ti Diyos para ka ni Sandro. Luktam ti pusom nga agayat manen. Panawan mat siguron tapno lipatamon ni Sandro, gaputaaddan iti nagkaysa a biyag. Patsyak amawatan na ka, no agayat ka manen iti sabali.
Alakastan pagayam Cindy, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagtengag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, ti surat nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad itinagan adanika. Nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Kastoy man ti surat ni Danica. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan adanika. Taga Kagayanak, ngam adak ita dito'y Malaysia. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko apay drama to'y padas ko nga iso ti puon kan makagapo no apay nga addak ita dito'y Malaysia. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Ay, Densyo lakay, manganan. Anya nga ti masidaba ka. Ay, naglambungak iti ugot ti kamuti kan okra lakay. Nangarami dakmetan iti sa usawan. Bugo nga pinisitak iti kalamansi. Sakto naggalip iti kamatis. So, iti pamigatan tayaw. Una yun dahi ta pa nagsinnaay. At indog lang nga rudan na unag pa eh. Kasanaw ka isumanan ti masida. Kanayon alinambungan natin nga isaw-saw iti bugoong. Di pa'y malanitan ti subil da tao. Una yun ti kastoy. Ay na. Ay kataganos tayo alakay. Ta saan tayo matabak nang. Agyaman tayo kit di Tanasalon di Tanasalon at tayo nga urewan makukwarta tayo. Ti importante saan tayo alumangan amangan. Makauman no kastoy akanayon. Agun natun da tao ngum di pa'y makaraman mo't itinaginawa apa nagbiag. Tata, naimbag nga orasyo. Kastama kang kasal di baraw. Anya masapul mau. Kuwa tata. Pulmaw. Kuwa tata. Bisita ko man di balasang yo, ani Danica. Apay abisitaam ko nakasalsalon at may aw mo sakit na. Ni tata din siya may. Tiket ko sa wahin kayo, may ko pasyaran. Ay, pasensya ka. Awan ni Danica baraw. Napa, di ka bangibang nga ilay. Diyan ti ikit na. Kat no nakita kla itay tata. Impakadak pa iti sa sarongkar ko kenkwa na ita. Dagulit ka mo si kasalday. Imbaga lang arudan nga awan ni Danica. Ha? Kanuang gayam. Manipod ita. Isardeng mo nasarsarong karang ti anak ko Gapaw tasan ka kaya tapara kenkwa na. Siya ko na mismo timang bastard ken ka. Aha. Saan ka mo siguro atulang? Nalawag mo siguro tinangag mo, salde. Unay kayo matantatang. Apay ngayong bagayo ka ni Saldi nga awana kita dito'y balay. Diyan amin kaya't dahi jay nga umay mangsarsarong karken ka. Anya nga ti masakbayam ken kwa na. Papada mo aman nalon. Kasanon to, ti panagbiagyaw into nagasawa kayaon. Nasingpat ni Saldi, tata. Oho, ray pa isingpo na amin asingpo no mabisinan kamay. Oray man kat no baknang namat amin abaknang no konsumisyon kun tumat laang. Kay laang.
Kay kayat kun ati manalon tatang. Nasimsimple pa iti panagbiag. Kano man bilang da kami kanisaldi ti agkagasat. Sigurado asahanak to nga agbisin iti danana tanagagatmat. Apay, Mat, apay inaklon maon. saan pa'y tatang? Ay, siguraduem dani ka. Tada kayat ko aparaken ka. Anya? Da kayo ti agpili para kanyak? Sana balay tapag saya atan mo ijipilyak paraken ka. Napin ka. Napintas to ti agbali na masagbaya manakaw. San lang abuksit ti mabsog. No di pa'y kapatibul sa dataw. Oh, tata din siya. Mabalin ka dito pamasyara di balay oh. Umay ko kumapasyaran tayo balasang yun. Ay, won Brian. Day talagayam. Anya oras ka mabalin nga umay ta. Umala, agtulagtan. Umay ka. Nagatap to mo dyan na kayo, tata. Di kag tanag. Siyak ti makamaw, Brian. Masayat nga ron mo kasta, tata. Saan na natap ni Danica, Sir Brian? Mabayin la siguro kada kayaw. Gaputa muna abak ng kayaw. Iso ang nagasad dyan ako, no kursunadam, sir. Talaga kursunadak dyan mo, tata. Napintas ngamin. Kan nagmayat ti pamagina. Ay, uwan, sir. Ay, siyempre, imala. Iso ang napintas di balasang kao. Mayat ti polimika. Diyak kayat day dya, Brian tatang. Nakaperpres ko. Kasla sino akababaknangan. Nakalaslastok. Diyak kayat tikas dya agalat ti lalaki. Muray tada mo ipalastog na. Tinarigat, jagin lalastog ng mawa mo paglastog na. Ay basta. Saan ko akayat day dya, Brian Ay, tatang? shh! Sana natangkin ti ulom si ka. Di nakibabayin kini Sir Brian. Umayan. Umas asidig lang arodan ti swerte. Panawam ki dain. Hoy, usarin man ta panunot mo. Tata, tata. Urnusem katabagi maun. Sangwa maun. Sangwam ni Mr. Baknang. Agyaman nagtasinango nagdani ka. Nagpintas ka talaga. Ibagamon na niya ti masapol mo. Kastagahan ti kayat mo Direct to the point. Okay. Kayat ka lang na Danica. Ha? Kayat ka na ikalaysan. O laki di tamayat ka. Amam, nagano ti babae ngagpapatay ka niya ka. Agam, nagasat ka atas si katigursunadak. Oh, Ay, opo. Nakaperpres ko talaga dayto ya Brian. Ay, nasurun kon. ada ka di pagbagam ading napintas. Ay, awan, Sir Brian. Kunak, ibagamon na niya tigagaram tani. Ado pa'y ti aramidak. Aklunan na kon. Tapno ikalaysa ka adagos. Bongga ti agbali na kalaysa ta. Kumusta ti panagsarita ko ni Sir Brian? Naglastog. Panagsasaw na pailang. Sanan ang makapasa kanyak. Ay, jakla kaya tikas di klasin ti tao tatang. Kuray na lastog tada mo pagpalastog na kuna manin. Kasya talaga ti kababalin na Jakla maanusan akasasaw iti mabayag tikas di a tao. Ay, di kagbalin ang maagsi ka. Sungbatam ki din ni Sir Brian tapno bumak ng kamutain. Mamin ano mo la sumungbat ti wen. Nagado pa reklamo may. Uray awan ti bumakbak ng tatang numakidan na akmat iti nakaperpris ko a tao. Ay, di ka man nagbalin ang mulanglang si kadani ka. Saan anatangkan ti ulom ko na manain? Tatang! Ay, lakay. Madimat ano pilitom kit din dya anak ta maki asawa iti di na kayat. May saka mga bakitan. Din show. Pampanunuto lati pagsayatan dyan aktangam kontraan na manain. Kasanukat maasyanak mat iti anak ta. Ipilit mo mat kan kuan at di na mat kayat.
Masursuro ng lang nga ayaten ni Brian uray kita. Ambisyoso ka lang amin unay. Uray pati anak mo. Kayat mo nga aramaten tapno laang sumaya at ti panagbiag mo. Ay, saan la para kanya kay da? Ni Danica, ti adada mairanaw na makiasawa ka ni Sir Brian. Yan. Utak ti aramaten. Napintas to ti agbali na masakbayan ti anak ta. No ni Sir Brian ti pakiasawaan na. Saan kat aday ti asal day. Anya ka ti maipay ko kan ka, tatad din siya. Ay, sir, umutang ako mano dapan nakabalin na. Ta sa kaagtay nakasalda dagak. Tano dya masakaging ga umay alawas kukwantaon din ng saldak tinagak. Iso nga min tinagsaritaan, mi sir. Kasta ka ni tata? Uwan. Kakaisuna atalon ko na jay, sir. Insaldak iday, na ospital ti anak kaw. Pawanin at ipagbiyagan, may no alaan dan. Okay, hindi kagda nagtata, tatulungan ka. Agpaiso, sir. Wen tata. Tulungan ka ko naglangaro dan. Uray, saan yun abayanan ti itad ko, akwartagan ka. Nagamit mo sa kondisyon? Anya kondisyon, sir. Ikalaysang ni Dani kang anak yun. Anya, mayat kayo itiday ta kondisyon ko? Lakay. Makabulan ng tinapalabas. Manipod inyawid ni Brian ti anak ta. Di pa pimasyar dito'y balay. Huwag nga road. Ang mga makumikom dalang ka nagiti business ni Brian. Anya ti amaw, mamang kiidimit no may dagpa siya rin ton malam. Uno inton bigat. Uno kadagiti sumarsaron upay ngal daw. Ay, sapay la kumatakas tangagpaiso din siyo. Masigurado ka na saya ti kasasad ti anak ta iti sidong ni Brian. Awan pagbabawian na tabak ng ni Brian. Magatang na amin akay kayat na. Tadi ka, so di na talaga ma'am, ha? Di mat imbaon na kamapan gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Apay nga itakala sa mga bat. At dalalaki mo niya. Ay, agpudno ka! Anay ko, tiim agad, di mo masaksakitanag. Ay, batanak, Brian. Amok ka nagsarak kayo iti day Saldi. Saan kami nagsarak ka ni Saldi, Brian? Nagawi na kadagos, kalpasan ti pa nag-grocery. Di kagkam kamali, Dani ka. Tasaan la day tatilak amam numadok talak ng dalanakin. Dani ka, mangtad ka man iti arak. Darasan. When Brian, mabit lang. Darasan ti aggunay. Di ka man agmikki-mikki. Ato yan ti arak. Ay, unay abayag mo na. Ayam. Ay ko, Brian, gusto ko man. Anya launay ti basol ko kan ka. Kanayon nakmat na natong paan kan bugbugan. Damagan pa lang. Malas iti biyag ko. Manipot ididimtang ka. Kanayon na maabak iti sugal. Iso day tatirumbangkan ka. Buisit ka, babae. Awang sir-sirbing na sawa. May sapay man. Austin, Brian! Ay, Kitaan nyo ti bunga ti aramid yun, tatang. ako Nadidak ko mapinilit idi makikalay sa ni Brian. Saan ko magasto'y tinagmanagak? Kakasya ka bugbugbugan ni Brian. Tunggal sumangpit anaabak iti sugal. ayok day jay ataw. Ay, idarom ko day jay ataw. Ay na, kunakto pa saan ama pagtalkan day jay atao. Basol mo ti amen din siya. Basol mao, ambisyoso ka lang amin unay. Ay, anya nga ita tinagbanagan ti anak ta. Ay, agsagsagrap iti kinaambisyoso. Kunam apagsayatan na, ngam saan matapakay rubuan na gayam. Anak kaw, pakawanan na ka. Diyan mo akas to, iti pagbanagan ti amin.
Iti amok tagbalin ananam ay tibiyag mo iti sidong ni Brian. Ang saan magayam ta demonyo mo day ja tao. Sinurot nak idi ni Brian iti balay dagiti dadakkel ko. Nagkari adinan ulitan pa iti panangkabkabil na kanyak ngem jakon simurot anagawid kenkwana. Imbagak ajak pulos inayat daytoy uray nakikallay saak kenkwana gapu ta nagtungpalak lang idi iti kayat ti amak. Manipod idi di nakmetten sinublianan pay banag anakaragsak. Tinulungan nak ti maysa akasinsin ko kat inpagnak dagiti papeles ko. Agliman atawan ko ita dito'y Malaysia. Nadamag ko nga addamoten kadandan na ita ni Brian. Jakmat ni namnama nga iti kaaddak dito'y Malaysia kat agsabat manen ti dalan mi kani Saldi. Sigun kenkwana baro pay laeng nga agingga ita gaputa syaklaeng kano ti babae nga inayat na. Miss F, dawatek man ti kapanunutam no anya ti rumbang nga aramidak. Iti may kadwa agundaway agar-aram manen ni Saldi. Ket mariknak nga agayatak met kenkwana. Ngem maamakak taamangan no adda ibaga ti sabali a tao. Nang runa ket nagkasar kami kani Brian. Dito'y ko nagibusan to'y surat ko ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Danica. Ken ka pagayam, Danica. Nuti kunam katipan nakiasawa manen, panagkunak kat awan parikot iti dayta. Nakunammet nga adan kadandan na ni Brian. Ken maysa, saan mo met nga inayat daytoy. Awan met anakyo. Saan mo apanunutan ti ibaga ti sabali a tao. Ti importante ita ket noan niya ti pagragsakam. Manon atawan asaan kayong agdandan na kani Brian. Manumetten atawan anagsina kayo. Mabalin yon tumetten nga ipagnati annulment tapno makapagkalaysa kayo kani Saldi. Nalabit ada kayo kani Saldi ti agkagasat. Alakastan pagayam Danica ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanen na naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangeg sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Doble a panagannad kuma kakabsat, nang runa ita at tiyempo ti panagtutudo. Adu dagiti layos ken panagregaay ti daga nga intay mapaspasaran. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay iti tunggal maysa kadatayo. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo ken ipagayam tayo a Miguel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Si kalakuman ti makaammo amang yornos para iti pannakaidrama na. Siya na. Siak ni Miguel. Tubuak ti Mountain Province. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, libre lang mangarap.
Wen, pudno a libre laeng ti agarapaap. Ngem no pasig nga arapaap laeng ti adlaken ka, nga awan met aksyon mo, saan kanto nga agbaligi iti biag. Ket tapno nalawag ti amin, palubusan nakman amang isalaysay, no apay anakunak ti kastoy. Kastoy man ti pakabuklan na. Ha? At ang result ti licensure exam dagiti teachers. Ay na, sapay ko ma. Tandamot ng nagan ko. Sikan ti makamo, Diyos ko. Sapay ko mata nakapasaak mata. Sapay ko maapo. Biro ka tinagan ko itilistahan. Ay, katauli magkamuditan, Miguel. Nada ka din resulta ti examination, Mau. Ay, kuha tatang. Kitkitak pa lang itilistahan. Ay, apaw, amagan mo di ka mo nakapasa. Letter F. F. Flores. Mayra Flores. Melvin Flores. Clara Flores. Oh, anyang anak ka. Adaragan, Mau. Oy. Awan lat tatata. Sa anak manan anak kapasa. Ay na, saan ka manun, anak kapasa? Sa nabali na nang. At dapay mo't next year. Kunakon kat asaan ka manun ang makapasa. Kat no may katlo daytan a panag-exam mo. No apay mat ngamin nga aging gaita. Kat saan mo pa'y laeng ang maipasa-pasa dayta nga eksaminasyon. Kita ang dagiti kakasinsin mo. Lisensyado da aminen a maestro kan maestra si kalaeng antisan. Nanang. Ay na, husto ka din ay tanbakay. Nakapikpik sa matang iwa, Mau. Kaslada iti bangir abantay ti kasarsaritam. Awanon, si kalaeng tinabat-batay. Kadayon ka na akutit. Ay na, awan mo, Miguel. Sa nabali. May katlo pa lang mo't da ito eh. Ay, sasapaw. Apay, mamin ano ka kumaaya nga agtek iti eksaminasyon. Mamin sa nga pulaw. Aging kat makapasak, ananang. Ay na anak ko, agsaysayang ka lang iti kwarta. Saan kan tumulaang ang makapasa? Gusto ka din ay tanbakay. Ay, sos Mario Josep. Ika ka maganay, Miguel. Di kan sapay nangal daw ka po iti panangururay mo iti resulta ti exam, Mau. Hingkan iti kusina. Siya kaunti makaamo ka ni nanang, Mau. Pakikatangan nyo langan ni Ches kay tikas ti alibro. Itikas ta, mabasa na dagiti surok ken kuana. Sakbay ti panagsublik manan intun umay a Domingo. Sige, Miguel. Ibagak day ta iti asawak. Sige, ma'am. Ayun kayam. Pasensya ka nuwan. Agam, mabalin ka din nga inton umay abulan langan ti panangted ko iti bayad ko kan ka. Ha? Ado nga min tinaggastusak ita abulan. Iso nagkurang ti budget me. Bali, 2 bulan ng ti utang ko kan ka. Pasensya kan, Miguel Kasapulan mo't nga min ni Cheska ti tutor. Okay lang, ma'am. Sige, uray intun umay abulan ton ti panangted yu iti bayad yu kanyak. Talaga? Wan, ma'am. Awan parikot kanyak. Okay lang. Ay na, agyaman ako unay, Miguel. Awan ang yaman na, ma'am. Ay, gayam. Kumusta nga iti resulta ti eksaminasyon mo? Nakapasakan? Licensed teacher ka ka din? Saan pa nga rod, ma'am? Sa anak man na nakapasa. Ay na, imbaglaengan. Anya? Ay, pasensya kan, Miguel. Pampanunutan lang amin ti anak ko. Ang mga no saan kanton nga umay dito'y balay no makapasakan iti board exam. Ha? Ay, awan nga minin mabiro ka magisuro ka ni Cheska. Iso pa nga asim ka di taanusam asuruan ti anak ko, Miguel. Anya kay Miguel,
Awan ka di manen maited mo a pag-ambag para kadagiti mabayadan a bills dito'y balay itaabulan. Kwa, manang, pasensya ka pa lang. Saan pa nga na nagbayad ti parent ti sursurwak nga ubing? Ay, unay kan Miguel. Anya kay ngamin tinamnamaam iti dayta a klasin ti trabahom. Pachutor-chutor ka. Nga may samat nga ubing ti sursurwam. Agbirok ka ngamin ti daduma surwam Agbirbiro kakmad. Iso na lang ta manginaan da ka no. Ay, ti kunam kit day, nakapoy ti panunot mo. Ti ka ba alam lang asurwan kat dagiti adda iti nababa nga average. Saan mo akabailan nga i-handle dagiti baknang ken nalaing nga estudyante. Manang, Manumeten atawon ti napalabas manipod nag-graduate ka. Ngam, awang mo napintas sa trabaho. Aging ga itangadan asawa ken anak ko, siyak pay lang ti aggasgastos dito'y balay. pasensya ka na talaga, manang. Pasensya. Apay may bayad aya iti kuryente day ta pasensya. May luto ka di day ta pasensya, Miguel. Kasla mayat ti Aldo mo ita, anak kaw. Launa yata ta. Amuyo ka din o apay? Ay, apay. Adda baro nga estudyante tatang. Ay, ay, nasaya nga ron no kasta anak kaw. Ay, pagyamanan ta iti Diyos day ta. Una tang, urekas ka no? Manayunan mo ti birok ko. Wala. Aywan kayam tatang. Apay. Inlutuan kayo na iti pagarmusaran nyo. Nakalinis, kaya nakalabaak mo ten. Dahil tapay lang ti mabalin ko nga itulong ka na kayo tatang. Ti agluto, aglaba, kan aglinis dito balay. Di mo lalangan na kita abambana anak kaw. Dakil day ta na may tultulong mo dito'y balay. Kan may sa nariga na kita trabaho. Ay, masinsyam la ko man ni nanang mo kan ni manang mo. No, andasan na nasayat nga ibagbagadakan ka. Di mo latay kaskasaw. Di ka kumagimulmula iti sakit tinakam, wain. Wen tatang. Ang aklunag ang masaksakit anak. Ngam pudno matibagbagada. Maawatak mat kat di na. Ngamin, nasyak mat yaday ti sitwasyon da. Sigurado akas diya matibagak. Ay, no siyak lamay sa. Maragsa ka na ka makakit-kita kan kang agsalsalukag. Uray basit-basit lang, ti masusuil daw. Basta da. Tatang, Gaget, ti kasapulan. Panaganos, kan panagsalukag. Ay agkwag. Ay agtalag ka iti bagay, kan nagtalag ka iti kabailam. Ay patsyag. Adumteng to ti gundaway nga apitem dagiti nasayaat nga imulam. Kang runulam. Kang runan iti amin. Di mo liwliwayan ti kumararag iti namarswa. Dawatag ti panarapay na. Tamok adi nakabaybayan anak kaw. Sa dino ti ayan ni Miguel, Suto. Nasa aparimwar. Apay. Napananda ka na. Ada ka no baro nga estudyante na. Nasa aparimwar ata dua abalay ti papanan na ita. Ay na, agsaysayang laeng iti oras di anak mo. Agbambannog laeng iti kasjay nga aramidin na. Awan la di mo dildilawang bakit. Bayam ka di anak ta. Isaw ti ayan ti ragsak na. Isaw di mo mampakibibiyangan ngamin. Tawang mararamidin na amaday. Aramidin na mit amin akabailan na. Tapno makatulong dito'y balay. Ay, nagpadaan nyo lang agama. Awan pa'y matmako na, diskarteyo iti biyag. Noan niya ti adda, isolatan. Ay, sos Mariusay, agama kayo at talaga. Kahit pudno ma, sana ya. Wenag. No isuti ko nam di isaw. Kaano akpay ayaan na nga bak kontraken ka. Anya nga raw no talaga akasta ti panangkitam kada kamay. Iso ano isaw? Kunak manoy din nala ka tutor ti anak ko kat ngumato ti grado na. Nga maging gayta kat kutit mutlot ta. Ararata. Araramidam ka di anasaya ti trabaho, ha? ay, Ha? sir, ay, pasensya kayo sir. Sorry. Di kayo madanagan. Aramida kami nakabalak amang isuro iti anak yo.
Nasaysayat sa langin namang biro kak iti sabali at tutor. Saan, sir? O sige, uray sa andak pa lang nga bayadan. Aging ga saan ang umato ti grado na. Sigurado nga improve ti performance na iti klase na. Tano saan? Promise, sir. Aramida kami nakabaalak tapno maisurok ti anak yo. Ipasigurado ka na kayo ang umatuntun ti grado ti anak yo. Imbagam dayta. Well, sir. Sigurado lang. Tano saan? Dakas ka kanya. Anya dagitoy apapapel, Miguel. Papay nga agkaiwarada dito'y silid mo. Bayan nyo lang di tananang. Di disturbuan tamadama ti panagripasok. Ag-examine ka manan. Wala nang. Ay na, no siyak tisika. Agbiro kaklaangan iti sabali at trabahaw. Apay nga min aya, akay kayat mo ti mangisuro. Kat no kaslawan mo't maad-adal dagiti estudyante manipod kang ka. Nanang, amuyo mat nga ubingak pailaeng arapaap kung ti agbalin ang maestro. Masapol nga agbalin na kalisensyado. Iti kasta, adamot may pagpanakkel ko. Ay na, jak amukan ka, Miguel. No saan ka pailaang amakapasa iti dayta eksaminasyon itaatawan. Ay saus, agpanunot ka na nakaw. 35 maun. Ngam ni manang mo pailaang aparte manggasgastos kan ka. 35 anyos kan. Ngam awan pa'y nadanon kan napanaknakam iti biyag. Awan pa'y naragpat mo kadag iti arapaap mo. Ay, awan pa'y Apolos, Miguel. Pasensya kayo, no daytoy pa lang timaytad ko kada kayo, nanang. Nagbayad ak ngamin iti tuition dagiti apo ko yung. Iso daytoy lang tinabati a kwarta. Ay napagyaman akit di tanda pa'y laitid mo para kada kami kinitatang nyo anak ka. When amuyo mat nga no adda anak kat mang tedak. Ngam no talaga nga awan, ay kat awan mat ati maytad ko. Imbag lang nga igatang yumat kadagiti masapsapul yu dito'y balay no kasjay ang maibusan kayo. No di mo lang aminan agbirok iti sabali at trabaho jay adem. Mang namnamalatan iti panagtsututor na. Nagbasit mo't nga ron ti sweldo na. Ta saan pa'y mo't anak ka pa sa iti board. Di mat na nayunanan, ti sursuruan na. Unangam saan da pa'y kano ang nagbayad. Ipampaminsandan to kanaon intun umay abulan. Iso nga awan ko kwarta na Ultimo pagpliti na ket awan. Anusan na ati magmag na amapan iti balay dagiti sursurwan na. Ay, una yun, Jacobsat ko. Ay, nagpadaan da talaga iti amayaw. Nalabas a kinasingpet. Iso nga abuswan mo't dagiti daduma. Alam, bayan nyo nanang. Kasaritak to ni Miguel. Ay naanak ko, di nakantumula denggan jay adem. Jay mo kay kaya na ter aramiden na. Sakit isakit mo't jay amayaw. Ha, surun kaun. Barang makapasamot tan itatawan. Iti kasta, makastrek mo't iti nataltalgad a pagtrabahuan na. Sapay kumaa. Taipuy-puyatan na mo't nga agpaiso tinagripasaw. Ang patsang. Amangan no saan tumanan ang makapasa. Diyos ko, sikan ti makamo. Amok at ipagayatam ti matungpal. Sapay ko ma, tadamat kanagan ko karagit na nakapasay ti licensure examination teacher. Miguel, itamaw, darasa man ako. Ay, magagaran akong amakamo iti resulta. Mabit lang, tatang. Ay na, saan tumot lang manon anak kapasaki anak mo, sutaw. Agtal na ka dita. Di mo dadailan ti excitement mi nga gama. Ay ala, biro ka maun. Biro kum ti Flores. Miguel Flores. Miguel. Flores, Miguel. Ang tanagan ko, tatang. Flores, Miguel Flores. Siya na ito yun. Yes! Yahoo! Yes! Basta, danagan mo na ka. Ay, nasawag na kapasakan. Tatang. Yes! Kitag man. Isurong.
Tanay babasit ngamin dagita alitra ka dyan mabasa. Ah, Tama no. Oh, naglawag ka nakasurat tinagan ko karagitin nakapasatatang. Ay. Yes! Flores Miguel. Flores Miguel. Ay, huwag kang pasaw. Ay, nakablawan ka, nakaw. Ay, Lolita! Nakapasat yan, anak mo! Pudno ka di na itasuta, Ay, nakamaw dyan na nagbunga mo ilang dagiti nagrigrigat ang manakaw. Ay, nakapasakan. May sakan anay ang maestraw. Professional kan. Congratulations, Miguel! Sa wakas, naipasamot lang ang licensure examination, teacher. Nagyaman ak, ma'am. Iso na lang tamaladingitan ak. Ngamin, ibati mo ni Cheska. Pasensya kayon, ma'am. Medyo adayo ngamin dito ayan tayo ti universidad a pangisurwak. Iso sigurado kurang tunti oras ko. Wan nga rod, agam okay laeng. Agyaman nakit di Ngamin, inananusam asinuruan ti anak ko. At to'y ti parakan ka. Ha? Anya nga dito, ma'am? Inggatangan ka iti bakbak. Mausar mo daytoy para iti panangisurom iti universidad. Asus, nagtaktak kayo pa lang, ma'am. Ada nga minrakit nila kaiko. Iso nga damot bastit na wadwad na kwartami ita. Talaga para kan ka dayta, Miguel. Agyaman ako na, ma'am. Amom, makunak aparabor na kati apo iti pamilyami. Nang runa ka ni Cheska. Ha? Asino nga'y matimangan anos amang isuro iti ubing ngay special? Manmano ti makaanos amang isuro iti maysa nga ubing nga addaan learning deficiency akas iti anak ko. Nagan-anos ka kan nagagagat ka. Tapno laang makasuro ti anak ko. Ita, amo nang ti agbasa kan agsurat. Kat gapo amin day taken ka, Sir Miguel. Da kayo mo't, ma'am. Dahito ti profesyon ko. Iso ti kinayat ko. Iso nga ramidet nga rod amin na kabaalak tapno masurwak na iti estudyante. Amok nga agbalin ka pagwadan a maestro, Sir Miguel. Kat ulitek man ang tiagyaman kan ka. Tarabayan na kati Diyos kadag iti amin abaligay kan planom iti biyag. At iti bayad ko, Miguel. Ay, Sir Miguel. Ha? Ni Sir Benjamin man. Miguel kunayo lat ako makanyakon. Ngamin, isumat ti nakairuamak. Ay, sana. Rumbang lang awagan ka iti sir. Ngamin nananay ka na maestro. Lisensyado kan. Mawatom na ito. Ha? Nagadun na ito, sir? Awatom kit din. Para kan kaamin dayta. Bilibak ngamin iti kinagagat mo nga umay dito'y balay. Tapno masurwam ni Brian. Ken maysa. Naibaga ti maestra ti anak ko ang imato ti grado na. Ken kanayon kanon ang makiparparticipate iti klase na. Oh, sir? Malaksit iti dayta. Ket naadaan pa'y daytoyin iti confidence. Ket imado ti gagayem na. Oh, maragsakan ang makaamoy ti dayta, sir. Pasensya kan kadagiti na isawsawan ko iti kalabas, man. Ket agyaman ak unay iti anos ken gaget nga impaay mo para iti anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyo tapno umay mo suruan iti inaldaw. Amok nga agbalin ka anasayat a maestro kadagiti estudyantem. Ket makunak anagasat da ngamin adda maestro akasken ka. Nagpaidu maaragsak tinariknak gapu kadagijay nga imbagbaga dagiti parents dagiti ubing asinurusurwak. Uray makunaan na babalaang ti inalak a kurso wenno profesyon ko, si papan nakkelak amang ibaga anaragsakak noan niya tinaragpat ko ita. Iti agdamak at addaak ita ditoy Thailand nga agisursuro. Naipasyar ko matan iti naminsan ditoy dagiti dadakkel ko agraman ti kabsat ko. Kasta unay aragsakda ket nagkid daw dametten iti pammakawan kadagiti naibagbagada iti kallabas. Tultulungak mo ti kabsat ko para iti panagadal dagiti dua a kakaanakak. Ket siakon ti mangmangted iti allowance dagiti dadakkel mi.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Miguel. Ken ka pagayam, Miguel. Husto unay ti inbaga ti amam pagayam ko. Agmula ka nga agmula tapno addanto apitam. Ditay ko mamaawanan itinamnama. Ngamin, iti tunggal pan nakaidugmam tayo adagundaway ti ibabangon amang ted iti baro anamnama nga agturong iti napinpintas amasakbayan. Alakastan pagayam, Miguel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.